Sisimiuninngaanniit takusassat tusagassallu isiginnaarluarina. Meeqqat illersuisuat Qeqqata Kommunianeeqqammerpoq. Innuttaasullu amerlasuut isumaqarsimapput innuttaasunik ataatsimiisitsissasoq. Allatulli suleriuseqarpoq. Meeqqat illersuisuat Sisimiuniimmat naapipparput. Meeqqat illersuisuat Sisimiuni Nalunnguarfiup Atuarfiani meeqqat inuusuttullu atugaat pillugit oqariartorfigineqarsinnaalluni inimi aggersaaffiusinnaasumik periarfissiivoq. Taamatullu periuseqarnera paatsoorneqartarpoq. Sumiiffinni assigiinngitsunik tikikkaangatta illoqarfiit imaluunniit nunaqarfiit malunnartarami, sumi ataatsimiititsissavisi imaluunniit sumi oqalugiassavisi. Taava innuttaasut malunnartaramik sungiusimanerugaat tikinneqaraangami soorlu avataani immaqa unnukkut immaqa ataatsimiititsisoqassaaq oqalugiartoqassaaq taava aallaqqissapput. Taava taamaannginnami suleriaaserput. Meeqqat inuusuttut angajoqqaat kikkulluunniit meeqqat inuusuttullu atugaannik oqaasissallit ataasiakkaarlugit MIO-mi siunnersortinit marlunnit naapinneqarsinnaapput. Meeqqat atugaat paasisaqarfigilluassagutsigit taavalu aamma inuit siunnersorluarsinnaassagutsigit, oqaloqatiginninneq taavalu innuttaasut meeqqat inuusuttullu utoqqaat inersimasut isaanninngaanniit atukkat paasinissaat uagutsinnut pingaaruteqarluinnarami. Taamaammat uagut oqalugiariaannarnata tusarnaarusukkatta. Taamaammat oqaloqatiginninneq atorneruarput. Inuillu toqqissisimallutik ornigussinnaapput. Qeqqata Kommuniani angalanermit nalunaarusiamut oqariartuutigineqartut ilanngunneqassapput. Orninneqarsinnaavugut, taava kinaassuseq illersorneqartarpoq, taava oqaloqatiginnittarpugut. Taamatut aamma inuit oqaloqatigineranni ilisimasanik katersisarpugut. Taakkulu aamma tassa tunuliaqutaasarput nalunaarusioraangatta. Innuttaasuninngaanniit paasissutissat pisagut, tassa ilisimasarilertarpagut. Taakkulu ilaasarput nalunaarusiornitsinni. Nalunaarusiaq Qeqqata Kommunianut tunngasoq qaqugu saqqummiunneqassaaq? Suu, tassa borgmesteri, taavalu kommunalbestyrelsimi ilaasortat, ilaat naapippagut. Imatullu isumaqatigiissuteqarpugut tassa suleqatigiinnissamik aallartisaavugut maannakkut. Taavalu suleqatigiinnissamik maannakkut isumaqatigiissuserput aallaavigalugu aggustip naanerani nalunaarusiaq naammassereersimanissaa sulissutigissavarput uagut MIO-mi. Tassa paasisagut annertugamik suliassarujussuugamik aamma angerlarutta taakku aasap ingerlanerani suliassagut. Tassa naammassiniarsarissavagut aggustip naanissaanut, taava aggustip naanerani maangaqqissaagut, taava nalunaarusiarisimasagut paasisagut minnerunngitsumillu innersuutissagut aamma apuukkiartorlugit tikikkumaarpugut. Nunatsinni angalanerni atuarfinnittarput oqaloqatiginninnernilu aamma siunnersuisinnaasarput kiisalu meeqqat inuusuttullu pisinnaatitaaffiinik paasisitsiniaasarlutik. Taava atuarfinniikkajukkatta tassani ima atuartut annerusumik immaqa ullaap tungaa takkuttarput, arlaannik oqaluttuariartorlutik qanoq atuaqarnermini. Ilaatigut aamma ajornartorsiutiminnik meeqqat aamma oqaluttuariartortarput. Taakkulu siunnersortarpagut qanoq ingerlariaqqinnissaanut. Taavalu aamma pisariaqarpat kommunimi nalunaarutissatut aamma ingerlateqqittarpagut. Aamma atuartunut angajullernut naalagaaffiit peqatigiit meeqqat inuusuttullu pisinnaatitaaffiinik aalajangersakkanik paasisitsiniaasarput, taamatullu sammisaqarnermi tusarniaasarlutik. Tassa sammisaqartitsinitsinni atuartut qanillanniarlugit pinnguamik sungiusaammik peqqinnissamut pisinnaatitaaffimmut tunngasumik stafetsertittarpagut titartaatillugit, inuunermik peqqinnartut, inuunermik peqqinnanngitsut imaattorlu. Taamaalilluta oqaloqatigiissinnaaneq aallartittarpoq. Taavalu aamma tassani paasisarlugu sumiiffimmi suut atugaanersut, ileqquunersut. Taassuma kingorna pisinnaatitaaffiit assilianngorlugit sammisarpagut. Suu. Ukua immaqa saqqummiutilaarsinnaavagut. Suu. Aviaja. Tassa imaattoq. Meeqqat tusarniaaviginnginneranni tassa imaappoq, allaganngorlugit uagutsinnut apuussisarput, apeqqutit assigiinngitsut piareersarikkat. Uagut paaserusutagut tusarniaanitsinni meeqqanik. Kisianni taakku pisinnaatitaaffii pillugit ilinniartitsillutalu nassuiaalluta oqaloqatigalugit peqqaartarpagut. Paasitilluartarparput kikkuugaluarunilluunniit tamarmik naligimik pisinnaatitaaffeqartut aamma naleqartut. Sisimiormiut meeqqat illersuisuata tikeraarneranik iluarisamaarnipput. Torrak, inuit taamatut sullinneqartussaapput. Meeqqat tikillutik sullinneqarnertik iluarissaqaat. Tassa pissusissamisoorpoq, qujamasuppunga. Inuppassuit paatsuungavaat suli MIO sunaanersoq. Isumaqartuaannarput meeqqat pisinnaatitaaffiat, meeqqat pisinnaatitaaffiat imaassasoq meeqqat naalakkattut allaat isigineqarlutik. Taamaanngilaq meeqqap innarliaasimaneraanik ajunnginnerusumillu inuuneqarnissaanik tunuliaquteqarpoq. Meeqqat illersuisuat Qeqqata Kommuniani angalanermi ornigarluarneqarsimavoq. Atorluarneqaqaaq innuttaasuninngaanniit, meeqqanut sullissisuninngaanniit. Meeqqat illersuisuata Qeqqata Kommunianiissimanini nalunaarusiarissavaa, nalunaarusiarlu taanna aggustimi Qeqqata Kommuniani borgmesterimut tunniutissavaa. Sisimiuni oqaluffitoqaq Betelip oqaluffia iluarsartuunneqarluni naammassineqaqqammerpoq, oqaluffitoqqallu iluatungaa sananeqaqqaarnermisut isikkoqalerpoq, maannalu katersugaassuittut atorneqalerluni. Saqqummersitseqqaarneq alakkarterparput. Oqaluffitoqaq tungujortoq iluarsarneqareerluni kuisimasunngoriartornerup nalaani pissutsinik maanna saqqummersitsivinngorpoq. Det er den første kirke i Grønland, der er blevet betalt af den grønlandske menighed selv. Kalaallit Nunaanni oqaluffiuvoq siulleq ilagiinnit kalaallinik nammineq pisiaq. Arferit sisamat orsuinik akiliuteqarput, 1775-imilu atoqqaarfissiorneqarpoq. Oqaluffiup oqaluttuarisaaneranik allaaserisaq siulleq Danmarkimi aviisimi 1773-imi naqitami eqqumiiginarsinnaasutut qulequtalik saqqummersitanut aamma ilaavoq. Det er et rigtig vigtigt dokument, og der Tassani atuarneqarsinnaavoq Amerlumi ilagiit arferit sisamat orsuinik nappartunut 60-inut ikisanik akiliillutik namminneq oqaluffimmik pisigamik. Oqaluffiullu illutassaata sananeqaatai iluanilu pigisassai ilanngullugit allaaserineqarput, taakkulu umiarsuarmut Islandimut usiullutik nassiunneqartut. Kristumiunngoriartornerup nalaani pissutsit saqqummersinniarneqarput, kuisimasullu siulliit aqqi aamma allagaatigineqartut takuneqarsinnaapput. Jamen altså, selve udstillingen, Saqqummersitsineq tamaat ataatsimut isigalugu upperisarsiortunik 1700-kkunni naapitsinermik sammisaqarpoq. Oqaluffitoqarmi 1775-imi atoqqaartinneqarmat taamani kuisimasut amerlanngillat. Tassa kuisimasunngoriartornerup nalaani pivoq, upperisatoqat aamma kristumiussuseq atuupput. Taamanilu pissutsit oqaluffiup oqaluttuarisaanerata saniatigut saqqummiukkusuppagut. Isiginnaarutit marluk saqqummersitsivimmi atorneqarput. Tassa angakkoq aamma palasi takuneqarsinnaapput. Taakkulu apeqqutinik taamani nalinginnaasuusunik akissuteqartillugit takuneqarsinnaallutik. Apeqqut una: Nuliara meerartaarsinnaanngippat taava qanoq iliussaanga? Angakkumut palasimullu akitippagut, angakkoq ima akivoq. Qaminngaarneq pisarpoq illuigarsualiorsinnarlutik, taava inuit arnat angutillu kikkuusut tamarmik isersimaalissapput. Taava qulleq qamittarpaat. Taava qameriarlugu tassa imminnut sammilersarput. Taamaaliornikkut immaqa taava meerartaarsinnaanngitsoq taanna naartulersinnaassaaq. Palasili allatut isumaqarpoq. Guds plan kender intet menneske, så I må bede til Gud om et barn. Guutip pilersaarutaa inuup ilisimanngilaa, taamaattumik Guutimut meerartaarumallusi qinusariaqarpusi. Oqaluffitoqqami qalipagarsuit nipangasut tassaapput oqaluffiup napparneqarnerata nalaaniilli pigisat sinneri. Oqaluffitoqaq atuarfittut nunatsinnilu teknikkimik ilinniarfittut siullertut meeqqerivittullu atuunnerisa nalaani katersugaasiviup illutaasa ilaanni nivingasimapput. Maannali inissaminnut uteqqipput. Jamen, de tre malerier, vi har her, det er faktisk noget af det eneste inventar, som er... Uku qalipagarsuit pingasut tassaapput oqaluffiup pilersinneqarnerata nalaani pigisat, qujanartumillu ajoratik suli tamassa. Katersugaasiviup illutaasa ilaaniissimapput, maanga inissaminnut uteqqinnissami tungaanut. Vi har Jesus her, som Uani qalipakkami Jiisusi toqusunik makittoq takuneqarsinnaavoq. Unalu qalipagaq immikkuullarippoq, tassami 1775-imi oqaluffik atoqqaarneqarmat tassaniissimasoqarput. Oqaluffitoqqap iluani iikkat tungujortuupput. Qalipaallu taanna 1775-imi atulermat aamma qalipaatigisimagaanni paasineqarpoq. Selve restaureringsprincippet for mig var at føre den tilbage til sådan, den så ud ved indvielsen i 1775. Jamen, så Iluarsaassinermi tunngavik tassaavoq 1775-imi atoqqaarfissiorneqarnerata nalaani isikkuatut isikkoqalissasoq. Taava taamani qalipaataasut iluarsaassinermi qalipaatigeqqinneqarput. Oqaluffitoqqap iluarsartuunneqarnera 2,5 millioner koruuninik naleqarpoq, aningaasaateqarfillu A.P. Møller Fonden aningaasaliisuuvoq. Sulisartut ulluat maajip aallaqqaataani malunnartinneqarmat pisarnertut aamma Sisimiuni sulisartut peqatigiit ullorsiorput. Upernaarpalaaqaluni silagissorsuusoq Sisimiuni sulisartut ullorsiormata inuit katersortarfimmut isaallattaapput. Silataaniippullu allagartarsuit sulisartut ulluanni ilisarnaataalluartartut. Kissartortugassat kaagisugassallu katersortarfimmi piareereersimapput. Sulisartut peqatigiinnilu siulittaasoq isereersimasunut tikilluaqqusivoq. Sulisartut sulineranni atugassarititaasartut siulittaasup Jens Johansenip oqalugiutigigamigit ilaatigut eqqartorpaa sulisartut peqqinnartumik timikkuinnaanngitsoq pitsaasumik atugassaqartitaasariaqartut. Sapinngisamik tarnilussagaanatik suliffimminni sulinissaat. Tassa imaappoq suliffiup piumasaa soorunami ataqqillugu ingerlassapput aamma ima ingasatsigissanngillat, nammineq inuttut allaat kanua naqillugit oqaasissaarullugit soriarsinnaajunnaarlugit. Kisianni aamma taanna sulisut sulilluassappata suliffillu nuannarineqassappat aamma sulisut oqartussaaqataanerat namminerlu aalajangiisinnaanerat taanna ataqqineqartariaqarpoq. Soorlu oqartoqartarpoq inuk napparsimalerpat napparsimassaaq, tassa nappaammik innassaaq. Kisianni aamma ullutsinni pinngoriartorami taanna tarnikkut aamma sanngiiffeqarsinnaaneq aamma napparsimalersinnaaneq. Aamma taanna nappaatinut sakkortoorujussuuvoq allaat inummut taanna nappaa qasusoortarneq ilaatigut pilersarluni. Tamakkua eqqarsaatigalugit aamma suliffiit aaqqissuussaanerat sianigisariaqarpaat aamma suliffiit isumannaallisaanermut tunngassuteqarami tamakkua. Sulisartut nunarsuatsinni sumiikkaluartulluunniit sulinerminni tunngasunik pitsaasumik atugassaqartuarnissaat anguniagaajuartarsimavoq ukiunilumi aggersuni siunissamilu pitsanngorsagassaqartuassasoq Jens Johansen oqarpoq. Sulisitsisut sungiusartariaqarput kursusertarlutik ilinniartariaqarpaat, oqaannarsinnaanngillat namminneq sulisitsisuugami suna tamaat oqartussaaffigalugu. Aap, suliffimmi oqartussaaffeqarput. Kisianni aamma malitassarpassuaqarpoq sianigisassaminnut. Aamma isumaqatigiissutit ataqqillugit sianigisassaraat. Tamakkua tamaasa sungiusimasariaqarpaat. Meeqqat inuusuttut inersimasut utoqqaallumi katerisimaaqataapput. Erinarsoqatigiit Noqarteq ilaatigut tusarnaartitsisuullutik. Ualip ingerlanerani oqalugiartussat pisarnertut aggersarneqarsimapput, borgmesterinngorlaarlu Malik Berthelsen siullermeerluni sulisartunut oqalugialermat sulisartuniit tikilluaqquneqarluartoq malunnarpoq. Inuiattut takuuppata ingerlassagutta akisussaaffeqarneq, piffissamut suliffimmullu ataqqinninneq, aningaasanillu aqutsisinnaaneq kinguaassatsinnut ilinniartitsissutigiuartariaqarpagut. Sulisartuninngaanniit Makka Løvstrøm aamma Petrine Lundblad oqaaseqartuupput. Malinnaarusupput, peqataarusuppugut, akisussaaffeqataarusuttarluta. Sisimiuni sulisartut ullorsioraangamik aamma pisarnertut partiit sinniisuutitaannik aggersaasarput oqaaseqartitsillutillu. Inuit Ataqatigiinniillu Juliane Enoksen oqaaseqartuuvoq. Suliffiit pioreersut sulinissinni pingaaruteqaqaat. Suliffiit nunaat piusussanngortussat sulisartoqarnissaannik taamatulli pingaartigipput. Anni Kaspersen Atassut sinnerlugu oqaaseqartuuvoq. Sulisartut ulluanni anersaarujussuupput nuanniittut nuannersuupput. Partii Naleqqamiillu Ulrik Lyberth oqaaseqartuulluni. Siullermik Partii Naleqqaminngaanniit ullorsiornissini pilluaritsi. Qeqqata kommunalbestyrelsia kingullermik aallakaatitsigatta sammitsigaarput sammeqqilaassavarput. Siumut, Inuit Ataqatigiit Partii Nalerarlu suleqatigiittussanngorput Atassullu illuatungiliuttussanngorluni. Sivert K. Heilmann Atassummeersoq oqarpoq sapinngisaminnik illuatungiliuttuarumallutik kisiannili aamma kommunalbestyrelsimi suleqataalluarnissartik siunniussimaffigalugu. Sisimiuninngaanneersut Hans Frederik Olsen aamma Evelyn Frederiksen, Maniitsuminngaanneersullu Gideon Lyberth, Karl Lyberth aamma Sivert K. Heilmann qinigaaqqipput. Nutaatut qinigaapput Maniitsumeersut Ruth Heilmann aamma Sofia Dorthe R. Olsen, Atammimmeersoq Ernera Poulsen, Kangerlussuarmeersoq Anna Karin Hoffmann, Sisimiuneersullu Juliane Enoksen, Frederik Olsen aamma Emilia Olsen. Juliane Enoksen siusinnerusukkut sinniisutut ilaasortaareersimavoq. Kommunalbestyrelsimi nutaami sinniisutut ilaasortanngorput Jakob Olsen Erik Jensenimut sinniisunngortoq aamma Malene Ingemann Henrik Fleischerimut sinniisunngortoq. Kiisalu Malik Berthelsen borgmesterinngorpoq. Ivertinneqaramilu oqaatigaa tatigisaallutik innuttaasunik sullissisussatut qinigaagamik akisussaaffimmik angisuumik tunineqarnertik pingaaruteqartoq. Ilissinnullu una oqaatigerusuppara. Innuttaasunik isumalluarfigineqaqaasi. Naatsorsuutigilluinnarparalu isumalluarfigineqarnissi anguniagassattalu pimoorullugit sulissutiginiarnissaanut maniguunnerpaallusi suleqataajumaartusi. Partiit sisamat kommunalbestyrelsimiititaqartussaammata nukittuumik ingerlanissaq borgmesterinngortup kaammattuutigaa neriorsuillunilu isummat tamaasa tusarnaartassallugit isumaqatiginngittoqaraluaraangalluunniit oqarneratut assigiinnginneq ineriartuutaasarmat allatullu eqqarsarnissamut aqqutissiuisuusarluni. Imaannaanngitsunik suliassaqarpugut. Meerartatta inuusuttuarartattalu toqqissisimasumik inuuneqarlutik peroriartornissaasa qulakkeernissaat aammalu meeqqat atuarfiannut imaluunniit meeqqat atuarfiisa kikkunnit tamanit ataqqineqalernissaa angunissaat imaasiallagassaannaanngimmata. Innuttaasullu nalussanngilaat ajornartorsiutit taakkua kommuni kisimiilluni aaqqiivigisinnaanngimmagit. Taamaakkaluartoq pingaarnertut anguniakkagut tunaartaralugit sakkortuumillu piumasaqaateqarluta ilissi sulisuullu pikkorissut peqatigalugit unammilligassatta ajugaaffiginiarnissaanut qilanaarpunga. Mannalu periarfissaq iluatsillugu kommunalbestyrelsi Hermann Berthelsenimik siulersorneqarluni atorunnaalersoq nersualaarumavara qutsavigalugulu kommuni isumannanngitsoq tullissaminnut tassa uagutsinnut ingerlateqqilermassuk. Neriorsuutigissavaralu sapinngisarput tamaat kommunip torersumik ingerlanneqarnerata nanginnissaa sulissutigissagatsigu. Siumut, Inuit Ataqatigiit Partii Nalerarlu kommunalbestyrelsimi suleqatigiinnissami isumaqatigiissuteqarput Atassullu illuatungiliuttunngorluni. Naammagisimaarparput aamma naatsorsuutigereerparput ikinnerussuteqarta illuatungiliukkumallutalu taamatut inissinnissarput. Kisianni nuanneqaaq ullumikkut naammassimmat. Atassummeersut illuatungiliuttuugaluarlutik kommunalbestyrelsimi suleqataalluarniarlutik oqaatigaat. Illuatungiliunniaannarluta illuatungiliutissanngilagut. Qeqqata Kommuniani siuariartortup siuariartoqqinnissaanut ikioqatigiittariaqarpugut, nukiit ataatsimoortittariaqarpagut, aatsaat tassani suleqatigilluarnitsigut isumatuumillu suliffiit ataavartut, aningaasarsiorfiit ataavartut, taavalu kommunalbestyrelsimi isummertarnissaanut qanillattarsinnaasarnerat pisarutsigit taakkua qularutigineqassanngilaq sunniuteqarnissarput illuatungiliuttuugaluarluta. Illuatungiliuffissaqaraangat sakkortuumik oqartarumaarpugut. Qineqqusaarutigisimasutilli politikkertillu suliniutigiuartuarumagitik Sivert K. Heilmann oqarpoq. Inuussutissarsiorneq suliffiit ataavartut taavalu aamma Inuit atugaasa pitsanngortinnissaannut kissaaterpassuit, qinersiartut kissaataat, taavalu aamma qinikkat kissaaterpassuit illoqarfinni nunaqarfinnilu. Tamakkua sulissutigissavagut, aammalu suleqatigiikkumallutik kommunimi qinikkat taakkua anguniagaat isumaqatigalugu oqareernikuuvugut. Kisianni taamaallaat nalilersuinissamut oqariartuutereernikuusakka tusagassiorfitsigut soorlu aqqusinersuarmut tunngasut aningaasaliinerit allatut issinnaasut taakkua misissornissaat sunniuteqarfiginissaalu assut pingaartillunga tassami oqaatiginikuuakka. Partiit suleqatigiilersut qineqqusaarnerminni taakkartorsimasatik suliniutigissallugit anguniarniaraat borgmesteri oqarpoq. Suleqatigiinnissatsinnut isumaqatigiissutigisimasagut meeqqat atuarfiata nukittorserneqarnissaat taavalu inunnik isumaginninnermi aamma meeqqat inuusuttullu inuttut ajornartorsiutillu taakkua suliniuteqarfigineqarnissaat taakku pingaarnerpaassapput aammalu naatsorsuutigaara taakku unammillernarnerpaassasut. Imaasiallaannaq aaqqinneqarsinnaanngillat soorunami kisianni ilungersorluta sulissaagut. Suliassat anguniagassallu imaannaanngitsuummata borgmesterip neriuutigineqarpaa suleqatigilluartoqassasoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq suleqatigiinnissarput aamma uannut pingaaruteqartorujussuuvoq tamaasa assigiimmik ataatsimoortissinnaanissaa anguniarlugu ataatsimut sulilluarnissarput taanna pingaartorujussuuvoq, uanga pingaartittorujussuuara kikkut tamarmik aamma susassaqartut tamarmik tusarniarneqartarnissaat tusaaneqartutullu misigisimanissaannut. Ukiut 34 kommunalpolitikerioreerluni ukiunilu kingullerni 18-ini borgmesterioreerluni Hermann Berthelsen taamaalilluni kommunimi siuttuujunnaarpoq. Kommunalbestyrelsi nutaaq inissititereermat aperaara qanoq misigisimanersoq. Marlunnik pujaqaraluarlunga kisianni tallimanik pujaqartutut misigivunga silammut anersaarujorujorujussuarnertut taamaammat minnerunngitsumik qinersinerup inernera takutimmagu partiiqatigut taamatut ingerlaqqittussaasut aammalu inuit nalunngilluinnakkagut taamatut ingerlatitseqqittussaammata nuannaartorujussuullunga borgmesteriunnaalerpunga. Tunuarnissani siorna upernariartorneranili aalajangiutereersimanerarpaa aatsaallu ukiassariingaatsiartoq tamanut nalunaarutigalugu tunuarnerminilu ukiunut qaangiuttunut eqqarsaatissinneqanngitsoorsimanngilaq. Suu, ajunngilaq, nuannersorpassuaqarpoq aamma qularutiginngilara massakkut ingerlatilertussat aamma naammattuujoqarumaartut ingerlariaaseq nutaaq kommunerujussuit aammalu Kalaallit Nunaat suli siuariartuinnartussaq aamma peqataaffigissavaat minnerunngitsumik Qeqqata Kommunia periarfissarpassualik taamaalillugu aquttussanngormassuk isumalluartorujussuuvoq. Borgmesterinngorlaaq qanoq siunnersuutissaqarfigineraa aperiganni akivoq siunnersuinissani mianersuutigisimallugu. Patsisigalugu nammineq aamma inissinniaqqaartussaavoq aamma nalunngilluinnarpara inissilluartussaasoq. Kisianni nammineerluni aamma oqaatigivaa imaariaannaasoq arlaannik aperilaartarumaarluni aperineqarnera najoqqutaralugu akisarumaarpunga, akuleruppallarinnginnissaq uani pingaartupilorujussuuvoq. Malik Berthelsenip Hermann Berthelsenip qutsavigigamiuk eqqaatsiarpaa nammineq tallimanik ukioqarluni Hermanni kommunalpolitikerinngorsimasoq. Tupiginngilara ukiuni taama amerlatigisuni innuttaasunik taamak annertutigisumik tatigineqarsimagavit. Ukiunimi taakkunani Sisimiunut kingusinnerusukkullu Qeqqata Kommunianut annertoorujussuarmik sullissilluarsimallutillu illersuisuulluarsimavutit tamannalu pillugu nasaarfigaakkit. Oqaatigaalu siunnersorneqarnissamini pisariaqartitsigaangami saaffiginnittarumaarluni. Aammali oqaatigaa politikkimi Hermanni suleqatiginikuunngisaannaramiuk. Oqaluttuaritsiarpaali atuartuugallarami Hermanni vikareerisarnikuusimallugu ukiorpassuarnimi ilinniartitsisutut sulisimavoq. Maliup eqqaamalluarnerarpaa Hermanni vikariutilluni atuffassissutigisarsimasaasa ilaat. Qallunaat siannilliortarnerannik atuagaq qujanartunngorlugu Mulbuunik oqaluttuaq. Hermanni siunissami ilaquttatillu ajunnginnerpaamik kissaappassi. Neriutigeqaaralu Inatsisartuni tulliani qinersisoqalerpat sassarumaartutit. Ilittummi ittut tassa Nuup avataani illoqarfiit aamma ineriartortinneqarnissaannik sukataaruteqartartut Qeqqata Kommunianit aallartitassatut atorfissaqartippagut ingammik ukiuni makkunani. Qujanarujussuarlu ukiuni taakkunani Qeqqata Kommuniani innuttaasunut Sisimiunilu innuttaasunut sullissilluarsimanerit, qujanaq. Kommunalbestyrelsi nutaaq inissititereermat qinikkat ilasseqatigiissinneqarneranni Hermann Berthelsen oqaaseqarami ilaatigut eqqaamaqquaa Qeqqata Kommunia eqqartorneqaraangat illoqarfiit nunaqarfiillu tamaasa eqqarsaatigalugit isummersortarnissaq oqaaseqartarnissarlu eqqaamaqqullugit. Taakkuupput takutillugillu tusartissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani takkuteqqikkumaarpugut, qujanaq isiginnaaravit.